Cześć, z tej strony Edyta z bloga Zakręcony Wege Obiad. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić proste pancake'i z musem jabłkowym oraz karmelizowanymi śliwkami. Zaczynamy. Do przygotowania pancake'ów potrzebna nam jest mąka pszenna. Oprócz mąki potrzebne jest dowolne mleko roślinne. Ja użyję mleka migdałowo-ryżowego. 1 szklanka. Oczywiście możecie użyć jakiegokolwiek innego. Oprócz tego łyżeczka proszku do pieczenia. Szczypta soli i mieszamy. Jeśli ciasto będzie zbyt gęste, oczywiście dokładacie jeszcze troszeczkę mleka. Z tej ilości wyjdzie tylko kilka placuszków, a jeszcze doleję trochę. Tak to jest, jak gdy się kręci w ogródku. Ciasto ma być gęściejsze niż na naleśniki oczywiście. I najważniejszy składnik tego pancake'a to jest mus jabłkowy. Dodaję go 3 łyżki. Jest to mój mus jabłkowy z pieczonych jabłek. Możecie użyć dowolnych, możecie też użyć musu z gruszek. 3 łyżki. Nie dosładzam dodatkowo ciasta, ponieważ jabłka są słodkie, a do tego będą jeszcze karmelizowane śliwki. Rozgrzeję sobie patelnię. Pancake'i będę smażyła bez użycia tłuszczu. Taka gęstość. Spróbuję się trochę pobawić i zrobić kształty różne. Serduszko, motylka, jajeczko. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. W tym celu użyję takiego specjalnego przyrządu, który niedawno nabyłam. Przelewam do niego ciasto i będę wylewała, od spodu jest dziurka, będę wylewała prosto do foremki. Patelnia już jest gorąca. To ma taką dziurkę od spodu. To naczynie ma taką dziurkę od spodu. Jak nacisnę rączkę, to ciasto wyleci. Motylek już. Jest jajeczko. Serduszko. Więcej foremek nie miała, więc zrobię też normalne. Jeszcze trochę. Powinny zaczynać pokazywać się pęcherzyki powietrza. Już widać pierwsze pęcherzyki. Mam nadzieję, że pancake'i ładnie urosną. Trzyma się dobrze. To jest moja próba i nie wiem, czy mi się uda z tymi foremkami. Oczywiście nie musicie używać foremek, tylko róbcie zwykłe. O. Jak widzicie, foremki jednak nie były najlepszym pomysłem na te pancake'i. Polecam Wam jednak zwykłe kółeczka. Zobaczę, czy ten już jest. Ten już, myślę, jest gotowy. Troszkę.
Motylek stracił kształt trochę. Zużyję ciasto do końca. Bardzo dobrze teraz nagrzana patelnia i szybciutko zaczęły się pojawiać pęcherzyki powietrza. Przekręcę. Tak właśnie powinien wyglądać pancake. Troszeczkę mam za dużą patelnię w stosunku do kuchenki. Uwaga, przerzucam. O. Ten jeszcze. Patelni powinniście używać takiej z bardzo dobrym, nieprzywierającym dnem, bo inaczej nie uda Wam się usmażyć takich dobrych pancake'ów bez tłuszczu. Myślę, że już im wystarczy. Zdejmuję. Dzięki dodatkowi musu jabłkowego są one naprawdę bardzo pyszne. Na tej samej patelni od razu skarmelizuję śliwki. Do tego potrzebny będzie olej kokosowy. Około 2 łyżek. W zależności od ilości śliwek. Użyłam śliwek, dlatego że teraz jest sezon na nie i są najlepsze. 2 łyżki oleju kokosowego. Wsypuję do oleju cukier z cynamonem i wrzucam na to śliwki pokrojone. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Smażę do czasu, aż będą bardzo miękkie i takie lekko ciemne. Można użyć gruszek, jabłek. Ja wybrałam śliwki ze względu na tą porę roku. Trzeba im dać chwilę spokoju. Od Was zależy, jak długo będziecie je karmelizować. Ja użyłam tylko 2 łyżek cukru. Jak chcecie, to możecie dać więcej, będą wtedy bardziej takie skarmelizowane. Najlepiej jest poczekać, aż ten sos zacznie się troszeczkę ciągnąć. Myślę, że na moje potrzeby tyle im wystarczy. Wyłączę już kuchenkę. Nałożę sobie śliweczki na naleśniki. Teraz będę się cieszyć moimi pysznymi pancake'ami z musem jabłkowym, skarmelizowanymi śliwkami, a Was zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania Instagrama oraz polubienia mojego fanpage'a. Trzymajcie się, cześć! Pyszne, delikatne, mięciutkie, słodziutkie, takie jakie powinny być. Smacznego!